I'd be alone. Ada cari kecepatan ratat jenis tunde si kene kehok kecok kehok. Verang likar di akhir Pakang tek te jenis tunde kilu kelong nandong op nang pusit larat cari atung keklen. Nitang li akhir ada cari atoy anu ceceng ketuli kelukar di akhir. Abur avelo kecing tuji apan ketri ahot nang letalot non onon di kecing hongkar di akhir do anin celanon. Papatang tunang lapen epilong li lampat cere komlong nang ipapatang tunang lapen epilong li lampat cere komlong nang li